Ibai Akashvani Kohima, mapang 5 ako ser minute 50 nung Ao sentong tenzüker. Tanü osang angashitsü, osang azünger Akaminla. Osang tenzüka, osang tongtitem tamasa ashir. Nagaland nung 75buba Republic Day amung Governor La Ganesan-i sorkari Naga nunger mokokmin aliba ya temeten yakta bener arutsütsü mapa meranga inyaktar ta ashi. President Droupadi Murmu-i iba Republic Day ya asen linük tenzükba aser tamendakdak tangatetba bilemteta amungba anogo lir ta ashi. Mezüngbuba Nagaland State Commission for Women Chairperson Sano Vemozo-i Padma Shri konang agizük. Osang tapensa agütsür. Nagaland-i 75buba Republic Day amungba nung shilem agi, Nagaland Civil Secretariat nung sentong ka ayongzüka agi, aser Nagaland Governor La Ganesan-i National Flag sala Rashtriya Salute agizük. Governor-i jembiba mapang pa aser pa kübok aliba sorkari Naga political mokokmin aliba ya tekaraba nung telangzüba aser temeten bener arutsütsü ashi. Pai maneni shirnoksa iba atema mapa inyaktar parnok dang ano maneni meranga mapa inyaktsü ajungshi. Ganesan-i state nung stakeholders temi wadang balala nung mapa meranga inyaka tejakleni iba telangzüba aser temeten angutsüba atema mapa inyaktar parnok ajak dang pai parnok mapatem atema penlaba metetdaktsü. Paisa ano state sorkari linük nung development bener arutsüba mapa meranga inyaktar saka tesem kar nung talisa Eastern Nagaland tesem nung mokokmin kar ajanga ano nüngdakba development bener maruteti lir ta ashi. Governor-i state aser central sorkar na punglai state mokokmin mapatem atema tekaraba nung mapatem inyaktsü tasa balala ajanga mapatem inyaktar ta ashi. Pai ano state sorkari urban local bodies election yakta agitsü lir ta metetdaktsü. Asen state ya drug free state ka asütsü mechishi nung Anti-Narcotics Task Force pur ajanga mapa rentem meranga inyakba indanga jembia liasü. Governor Ganesan-i maneni sorkar aser nüburtem longjemer mapa inyakba ajanga state nung tajangzük tulu bener arutsüba timla lir ta ashi. Governor-i nüburtem dang ozüng anema inyaker kaka masü saka tashi anga alir nübur kaka asütsü ajungshi. 75buba Republic Day mung nung President Droupadi Murmu-i linük ajunga dangi salem aben. Lai Republic anogo ya linük nung tajangzük anguba aika bilemteta amungba anogo ka lir, aser iba Republic ajanga nisung billion 1.4 tashi longjema kibong ka kübok bener arutsür ta ashi. India linük nüjiso anguba centenary küm Amrit Kaal yakta amungtsü lir aser iba mapang nüburtemi linük ajungkettsü asoshi mapatem meranga inyaktsü tang mapang tajung lir aser ibaji ajangzüktettsü asoshi nübur ajaki pei teinyaktsü fundamental duties kechisa asen constitution nung shia lir itemji temulung ita benshia inyaktsü mepishi. Nagaland State Commission for Women indang mezüngbuba chairperson Sano Vemozo nem Padma Shri konang agütsü. Chief Minister Neiphiu Rio-i Sano Vemozo dang penlaba metetdaktsü liasü, aser Rio-i la tarutsü nunga taküm junga lia nüburtem atema maneni mapa inyaktsüba shia liasü. Sorkari küm 2024 atema Padma Award agitsü metetdaktsü. Iba konang telemsa pungu nung yimai alitsü. Padma Vibhushan pungu, Padma Bhushan 17, aser Padma Shri Award 110 alitsü. Konang agizüker 38 alitsü aser foreigners, NRI, PIO, OCI tem T alitsü, aser posthumous awardee tem tuku ta alitsü. Taoba mapang Vice President Venkaiah Naidu aser actor Chiranjeevi na Padma Vibhushan agizüker rongnung alitsü. Taser Bindeshwar Pathak, shiba nübur temeten atema mapa inyaker ka liasü, pa Padma Vibhushan atema shima lir. Iba Akashvani Kohima nungi tanü Ao osang agütsür, nenoki kasa osang ya News Bulletin on News on Air app aser YouTube channel AIR News Kohima nunga tanaben angatettsü. Nagaland Governor La Ganesan-i tanep Raj Bhavan nung 75-buba National Flag sala jawans tem dang nungi Rashtriya Salam agizük. Chief Minister Neiphiu Rio ya Chief Minister's Residential Complex nung National Flag sala. Pai 75-buba Republic Day salam abenba den külemi ano nüburtem dang maneni India nunger temzüng ozüng nung teti ajemdaker nübur tajung kaka alitsüba atema ajungshi. Akashvani Kohima ya Republic Day amung aser Head of Program L K Moleni National Flag sala jawans tem dang nungi salam agizük. Sentong nung Moleni security tem dang pelaba metetdaktsü liasü, aser ano maneni parnok mapa tajungtem linük asoshi inyaktsü ajungshi. Moleni Akashvani nung inyaker officers, staff aser security ajunga den salam lemsatep. Republic Day nü Director General of Police Nagaland Rupin Sharma nem President's Medal for Distinguished Service konang agütsü, aser ano Deputy Commandant General, Home Guard aser Civil Defence Nagaland, Methozeli P nema kasa konang agütsü. Iba den külemi ano Peter Shia Angami, SDPO, Tushimongba Imchen, APSI, aser Archer Piompimo, APSI nema Meritorious Service konang agütsü. President's Medal konang ya pei inyakba mapa nung tangar dang nungi alaka tajangzüka anguba atema agütsür aser Meritorious Service konang ya pei mapa nung kanga temulung agütsü inyaker nem agütsür. Tatemsa Police, Fire Service, Home Guard, Civil Defence aser Correctional Service nung inyakertem ajak agi parnok merijang ka 132 nem gallantry aser service medal konangtem agütsü. Linük ajunga den külemi Nagaland ya 14-buba National Voters Day yashi amung. Saint Joseph College Jakhama pur den külemsa Nagaland Election Department-i sentong ka ayongzüka Saint Joseph's College Jakhama nung aliba Indoor Stadium nung agi. Sentong nung Commissioner and Secretary to Chief Minister Kesonyu Yhome tongti 31 ama arua aten aser pai sentong nung jembiba mapang nüburtemi angateta ka pei temeten vote kümdanga mamshiba indang lemsatepa liasü. Nagaland Chief Electoral Officer Vyasan Arya shisalu yimer dang pei temeten vote tajungtiba nung amshitsüba atema ajungshi. Sentong nung tajungtiba state level BLO, district level nung tajungtiba BLO aser tajungtiba campus ambassador nem konang agütsü liasü. Osang tema osang tongtitem ken lepshir. Nagaland nung 75-buba Republic Day amung. Governor La Ganesan-i sorkari Naga nunger mokokmin aliba ya temeten yakta bener arutsütsü mapa inyak meranga inyaktar ta ashi. President Droupadi Murmu-i iba Republic Day ya asen linük tenzükba aser tamendakdak tangatetba bilemtet ta amungba anogo lir ta ashi. Mezüngbuba Nagaland State Commission for Women Chairperson Sano Vemozoi Padma Shri konang agizük. Tanü osang yangi atemer. Tang asenoki temsü jamir teloki ken atenba angashitsü.